Si pini pherangke abitung aphan nangtum aphan nangchorolo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot. Nelitum jasemet pet pini pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lapu henlo. Atumi nelitum APHLC a-party pen Ambani aphan longle pilongle lapen solar project aphan longle peklongle lapen Sainik School aphan longle peklongle pu laheihui alam pen nelitum atumi protest pedoponlo. Nelitum laso protest along penang an asong atum nangcherap nangchetudunlo. Laso aphuthak nelitum rally damdet pen arni kangsam apor BJP klembangphu atum pherangke amei ingnilo. Halaso pherangke amei kangni along abangke latum abangke negative alam loksi kaningje. Karbi Anglong arat akeduk kesung kepho pratji alam abangke latum tengnedetsi alanglitum methang jongjong aning kehang ason kachepaplengji aphansi alanglitum lam kaningje asonsi nelitum thekdam longlo. Lasi ilitum kachini nangji abangke lahelo. Laso aphuthak nelitum alanglitum aphan isi pen isi lamvoi kipiji aphansi nelitum pini pherangke abangke nangtum aphan nangchophaponlo. Thekreset abangphu atum lapen gyani atum lam dolo pulo tangte latum lam lin pimeji. Kopisi kechok, kopisi kechokche, la lin pame aphisi latum lam do-an ta paklangji. Lapen lam kepaklang pen rat atum aning ingsamji. Lapuson alamsi gyani amonit atum ke lam kaningje titi. Seta kaheno dak amonit atum abangke kemesen alam ta kopusonsi negative pinchongsi rat aphan pamanghu longji ma. Lason alamsi latum ripo, rat aphan kepamanghuji, lapuson alam ningjepo. Anpar abangke rat aphan pamanghusi, halaso kepamanghu along ale kecho-enji aphansi kaheno dak amonit atum ke lam ningje titi. Lason aphan Ingraji pen kipu ke hypocrisy pu ta pupu. Lasi lason hypocrisy atum lam kaningje abangke rat atum chiri nangji. Latum athak alam kaningje ke doi-etji seta arlo abangke latum kaheno dak abhikar asonsi latum do. Arleng asar alamthe kipu ason. Athak ke horpo horlang, aning arlo ke dan nokso pu. Lason, lasi lason abangphu atum pen itum chiri nangji. Atumi BJP spokesperson akehai Laichan Engleng lapen Salawar Bey akehai atum junu dak alam kaningje do. Laso aphuthaksi pini nelitum lamvoi kipiji aphansi nelitum labangso pherangke amei abangke nangchophaponlo. BJP spokesperson Laichan Engleng akehai alangli ningjelo, Karbi Anglong industry kavedet ajoinesi Karbi Anglong ariso ejang atum angtan chongda dam nangkoklo pusi alanglitum ningjelo. Lasi angtan kedo atum aphan akesung pen kapejokji aphan itum industry bi nangji pusi alangli ningjelo. Langdam prui pulote mesen alam lake. Seta kopi apotsi itum Karbi Anglong ariso ejang atum angtan chongdam da, angtan dam nangkoklo? Kopi apotsi lason nangcheplangdetlo? Hala kethedung a-question. Kopi apotsi itum ariso ejang atum angtan chongda dam nangkoklo? Halaso kethedung a-question lo labangke. Pini Karbi Anglong arlo 30 department do. 30 department atum kopilo keklem ke? La Karbi Anglong Autonomous Council ke itum asapso vet a-Karbi atum aphan kepachingthurji aphansi labangso Karbi Anglong Autonomous Council ke nangpilo ke itum aphan. La 30 department dolo ke. Kopi apotlo la 30 department pen sakuri pipan un-edet ke? Kopi apotlo atum job atum create thekthedet ke? Halabang latum charju nangji pulo methang aphan. Latum methang katikuk ajoinesi, keklem kedam kechokche policy, mesen a-policy kapinchong thekthedet ajoinesi pini lapuson akeduk kesung itum chetong nanglo ke. Halabang ke latum chedipjoi. Itum langdam sinang, department isi along jongsi ningkan isi pen bang ingkoi bak ariso ejang aphan sakuri piponlo pulo tangte, ningkan isi along bang ingkoi riso ejang isi department lo pulote, ningkan isi long pulote, so 30 department pulote, bang 600 ariso ejang atum dak sakori longpopo. Anke ningkan pho pulote, bang 3000 an bak dak sakori longlokpo, dak Karbi ariso ejang atum. Halaso policy bang pi apotlo itum klemkledet. Hala ke industry kavedet ajoine le pini Karbi atum kesung kali. Itum athema, itum Karbi atum ke lapu-an le a population ke-ong-o kali. Pini lapu-an itum Karbi Anglong ariso ejang atum keduk kesung kechetong nangret abang ke, itum Karbi atum mate inglong akhei atum kelong nangji asakori adim bang keche atum aphan pila pen apot. Hala lo, itum keduk ret na, keduk nangret ke. Lapen itum inglong akhei atum kelong nangji contract akam do-an ta, ha keche kebi aphan pila. Laso ajoine si itum duk aret lo. Hala bang itum chematha damde. Hala bang latum matha damde. Lasi, la industry kave pen apotsi angtan chongdap dam nangret lo puke lake lam kejoi. Non amat itum pudam un lake. Langdam sinang, dak nelitum kethekdam long. Karbi Anglong Autonomous Council pen policy akeme pinchongche nelitum kethekdam long ateng pulo tangte, kepachingthurji aphan sorkar pen ko-ansi tangka nangkele ma, halaso tangka pen sika 10 pen sika 20 kepelongji aphan, 1000 pen 2000 kepelongji aphan, 100000 pen 200000 kepelongji aphan, lapuson a policy bang latum pinchongche. Sitame latum kapinchong abang lason lo, sorkar pen jongsi lakh 30 nanglelo pulote, sorkar pen jongsi kuti 5 nanglelo pulote, laso kuti 5 tangka komantu si latum chethak longji ma, komantu si latum cholongji ma, laso tangka pen mentu si latum cho-en longsi ahem ari chikim longji ma, hala si latum matha chot. Seta laso tangka pen itum atangka abang ke kepebaji kepelongji aphan, a source, aso kepevangji aphan, halaso a policy abang ke latum dengponpe. Bisar alam dak Karbi Anglong isi hini example neli peklangpo. Agriculture Department do. La Agriculture Department pen jongsi non la Mukesh Ambani aphan kipiji pu alongle along, ba solar project aphan 18,000 kipiji pu alongle along, halahei hui alongle along, lakh lakh achiri non kipipo latum Mukesh Ambani aphan. Lahai lakh lakh achiri alongle along jongsi phuri athe tikidet pen, han tikidet pen, ladak tangka vangvedetji ma? Karbi Anglong alongle ke ahor kemenei alongle puke achu ladak Arboretum along, laso Advantage Assam 2.0 aputhak kachingvai ahut ta ningjedaklo. Bang sorkar atum langlo, Karbi Anglong alongle ke ahor do mesen, lasi laso Napier pu abap ke dak rengji pu mathasi ladak ena pusi kachingvai pu. Ahoklo, Karbi Anglong alongle ke ahor do. Dak phuri athe me, bokbok me, birik me, hipi me, bendi me, kecho nangji ason an ke dak me itum aphan. Agriculture pen jongsi la kaduk kave agriculture ahina pangchongling pen kam klem pulo tangte, dak itum tangka avedetji ma? Halaso tangka pen itum ariso ejang atum aphan itum job itum pinchong un-edetji ma? Un, lata klem un, seta lason pini keklem itum thekdam longle. Lapen dak sericulture ako department do, ingki kepangreng a department do. Te pini arni sericulture department dolo, seta ingki kepangreng pen ko-an la revenue kevang, pini itum theklongle. Are la non kaduk kave la hajar hajar alongle along ingki an-e prok pen, ingki papangreng pen, laso ingki hom adam anta itum ningkan isi along kuti kuti atangka vangji. Laso tangka pen itum sakuri itum pi un-edetji ma? Kopi apot lahei hui along klemvedet? Dak fishery department do. Karbi Anglong ke fishery keteng adim dopiklang. Langdam pute non CEM Tuliram Ronghang akehai a fishery ke nelitum karjulong de, ok thepikpik pu fishery dopik pu lapuna. Arleng kethe atum an ke fishery dorep non, bhari bhari fishery. Lason a fishery jongsi fishery department kam klemlo pulo tangte, itum Karbi atum dukji ma? Itum dak kaduk kave, itum chiklo jolong ko-an aton ne dak alu dak kenang, phuri athe di, lahai han kaduk kave kenang itum chinilo. Lahei hui ahormu jongsi itum Karbi Anglong Autonomous Council pen klem pamelo pulote, angtan kedamji akenang amatsi avedetji. Non ke lahei hui a policy kemesen a policy abang ke klemklesi, longle kejor a-policy si klem thurong. Bisar alam dok, lang-ok kejor a-market non helo itum ghotona do-alo. Are dak market labang kosonsi kepamesenji ma, kosonsi dak local riso ejang atum hala dak dukan kepedo longji ma, hala abang klem tha he. La klemlo pule penang an riso ejang ke dak masi klemdetpo. Athema anuttin mat amat le sakuri klem aning kehang lap kali. Sakuri klem atum aphan klem isi avarsai thopi ponnon. Business klem atum isi avarsai thopi ponnon. Ha? Contract klem atum isi avarsai thopi ponnon. Lapu thakreplo pute kopi aphan itum kedukpo. Lasi nelitum kipu angtung abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council pen kemesen a-policy pini arni ta dengponpedet pen apotsi itum keduk re. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum amat amethang masi chesikarlo je council pen itum sakuri piponlong-edetlo, pedor-edetlo. Laso pen apotsi nonke industry aphan itum hang nangkoklo pusi itum keningje. Lake Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum a-failure lo lake. Alangtum methang masi ningjelo lake. Alangtum a-failure lo lake. Lapen Laichan Engleng isi alam kaningje do. Angtan kachongdat atum atum aphan aduk kedo pu. Dei, alangli emotional si ke lam kaningje, emotional si ke-attack rat aphan. Laso nelitum thekdam longle he. Jinso meme pu. Angtan kachongdat atum aphan jinso meme. Alanglitum aphan bang ketheng kechok, emikri jangdun ring pu. Jinso meme lahai atum aphan, jinso se ma J I Kathar atum pusi kaningje. Are, lapu-an set kajinso ret pulo tangte, non het jong dak Diphu market along inut Karbi aphan aphu chor vang chor pli ahut Laichan Engleng lamthe isi bak ningjelo ma? Lamthe isi bak Laichan Engleng atum la BJP atum ningjelo ma laso aphuthak? Ningjeje, ithe nata ningjeje. Kopi apotlo? Chehang kechepatu, amehong klang-er pu asalamthe ke atumi a-press meet pensi BJP atum klangtang. PGR, VGR kachesong atum aphan avi aphik pabupatlo. Lamthe isi bak Laichan Engleng akehai atum, BJP spokesperson atum ningje ma? Salawar Bey akehai atum ningje ma? Ningjeje. Anta hol angtan kedo Karbi atum aphan ketheng kechok ho jinso thu ong, jinso meme ong pu. Lake acting lake. Lasi ke-acting abang ingtonnon. Real akam le klem-iknon. Real akam le klem-iknon. Lasi lapuson rat aphan kepamanghu alam abang ke press atheng ningjejedet nangji. Kaningje alam ke, kaningje thap ke chokche ke di. Ahok alam si ningje nangji ke. Lapen alanglitum pulo, company aphan longle kepe ke itum border kecheraikomji aphan pusi alangtum pulo. Company aphan longle kepe pen ilitum border cheraikom unji ma? Company aphan longle kepe pen jongsi border cheraikom un pulo tangte, kopi apotlo pini arni Bokajan Cement Factory nangbitang sita itum border abang ke cheraikom un-edet ke? Latum pulo border kecheraikomji aphan pusi kaningje latum. Ha Langkaijan, ha pine West Karbi Anglong, pine Meghalaya kedai, lapu Nagaland kedai, lahei a-border keche-protectionji aphansi company aphan ke itum longle pek nangpo pusi kaningje. Ante cement factory ke lake Bokajan ke lake border lo ke ante. Hadak Bhare cement factory pangtan aphi sita pini border kecheraikom unji ke aphi alam lo, hadak influx nangbatpiklo, nelitum arnivang ningjelo. Bokajan cement factory kebidet pen apotsi pini arni ha Bihar pen kevang Bihari akhei atum ke hadak plengsetlo. Hala Laichan Engleng akhei atum thekdam longledet ma? Salawar Bey akhei atum thekdam longledet ma? BJP atum thekdam longledet ma? Laheihui alam itum mathadam lote, kopilo kachipupo, itum Karbi atum lapu-an akilulang ma pusi bang akhei ke nangtheklong long. Lasi la border kecheraikomji pu amen pen ke longle jor nangne, company aphan longle pi nangne. Border kecheraikomji aphan itum aron do, lake Sixth Schedule. Sixth Schedule aron ateng pen council along aron pepass non, pechok non. Hala halo itum. Athe aron si itum aphan eraiji. Pen Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi Anglong kecheraikomji aphan lo. La company kevan pensi border keraikomji pu alam kaningje ke lake baseless alam mo lake. Ambani aphan longle pekdetlo pulo tangte itum Karbi Anglong a-border jok vanji ma? Kethedung a-question. Ambani ke Karbi Anglong a-border nangkeraikomji aphan le dak kevangji kali. Bepar keklemji aphan si dak vangji. APDCL company atum aphan longle kepek, APDCL company atum ke, alangtum ke ADB, Asian Development Bank atum si poisa ke-invest ji, alanglitum ke dak ke business aphan si vangji, Karbi Anglong border keraikomji aphan latum kevangji kali. Hala abang mathadam peme nangji. La BJP klembangphu atum an aphan nangchiningrilo. Halaso alam abang nangtum mathadam peme tha. Ambani Karbi Anglong border nangraikom piji ma? APDCL company atum Karbi Anglong border nangraikom piji ma? Bokajan itum thekdaklo. Itum pini imut jumpratlo. Lasi lason alam abangke, kebom manghu alam abangke ingtonlo. Lapen ilitum, alangtum ningje thulo, company aphan kevan ke sakuri kipiji aphan pu. Neli arnivang nangjelo nelitum APHLC pen. Karbi Langpi Hydro Project ahut seta lason athaklo, sakuri longji pulo hadak. Ta pini arni hadak 2% anta sakuri longdunde local riso ejang atum. Current akejoi pi pulo hadak arat atum aphan. Pini arni current akejoi kelong kali. Alangtum current abill kachituji aphan alongle achainong chijorsi current abill kachitu nang. Lason itum thekdam longlo. Lapen dak Bokajan Cement Factory ta Karbi riso ejang atum aphan sakuri piponpo pulo. Pini arni a-gate ta dun longle. Ha? Sakuri kelongji kali, alongle dambinlo. Influx nangbatpilo. Lake phere meme alam lake, serious alam lake. Pini arni 50% soselo non-tribal atum Karbi Anglong nangkedo. Hala abang mathadam meme katu. Non ateng pulote after 30, 40 years ke itum Karbi atum ke dak ke minorities cheplang po. Itum 20%, 30% bai dokok, bang 70, 80% nangdokok aphi lote itum thangta ta chubi un-e. Athe India ke democracy adet, komatsi akhei ke-ong ma, halatumsi ingtangpo. Hala abang mathadam peme katu. Phurkimo langdam puta ha, Tripura aphurkimo langdam nanglitum. Tripura. Tripura kosonsi kacheplang ma non exactly Karbi Anglong lason cheplang bomlo. Tripura along lason cheplangdet pen apot itum Karbi Anglong lason pacheplangdet nangji matha nangne BJP atum. Lapen Salwar Bey akehai aphan neli isi alam ningje ingtung. Alangli J I Kathar akehai aphan mental disorder pusi kaningje. Alangli inut kesaru arni social media along, public achatai along, inut thek resa abangphu, J I Kathar inut IAS retired officer. Karbi Anglong arat kali, Assam angkangpi ta alangliphan, India angkangpi ta alangliphan aman apengpi. Ta alangli inut kesaru arni, inut kemesen abangphu aphan kopusi mental disorder pu alangli keningje hai. Lake aphu kemesen atum ke lapuson ningjeje. Kaheno dak atumsi lapuson alam juno keningje. Kejuno dak alam keningje ke lake mesen normal atum ke, kereset gyani amonit atum keningjeje. Seta kachingkino kaheno dak atumsi lapuson alam juno keningje hai chot. Alangli ke public athengno, nangtum social media athengno, press atum athengno alangli lason keningje abangke lake manghu melo. Lapen alangli ningje thulo, J I Kathar anung komane karjap do pu. APHLC atum komane karjap atum do. Lasi latum aphan itum non inquiry nangji, ritarlip nangji pusi alangli ningjelo. Welcome lo APHLC party pen. Mentu ma nangtum ri nangtarlip mo, J I Kathar anung komatsi karjap ma, APHLC party anung komatsi nangkarjap ma. Lapen nangtum ritarlip vek nangji lake, nangli ningjedetlo pusi lake ritarlip vek non. Jongsi nangli kiri tarlip pen longledet pulote nanglisi bahari kechobai abangphu pu rat athengno klangvekpo lake. Klangvekpo. Ningjedet pen akam kechunchedet pulote kechobai abang, chobai sarpo pusi hokdetpo lake. Lasi APHLC a-party atum aphan komane si ka-sponsor dun, komane si karjap dun do, halaso abangphu nangtum rivek non, athe nangtum power do, kar non BJP nangtum power dolang, laso power che-exercise ra APHLC a-party anung komatsi karjap ma, J I Kathar anung komatsi karjap ma, nanglitum ritarlip mo pen pelongvek non, la prapjin angbong pen, nangtum jakong do pusi prapjin angbong pen, la police tame kadokave logai non, nangtum CID tame logai non, paritarlip ra, rat athengno vanta non, anke netum ta puri chirungpo. Sitame nangli ningjedetlo pusi lake ritarlip mo. Ritarliple pute netum laso alam aputhak ke nangliphan, nangtum BJP aphan netum nangpu nangkok. Lasi amutpi alam ke nangtum kechobai alam. Sitame nangtum chobaidet pute chepalong, palong lok thek pulote mesen pu nangtum aphan. Lasi lason kechobai alam ke rat athengno vanvedet nangji. Lasi neli kaningje nangji alam ke dolang. Tame non abangke nangtum kopine karju ason do nang-arju kono, lasi non abangke lapu-an neli pini press ingrapet, media ingrapet, Bokajan LAC secretary in charge akehai Bristom Terang aphansi neli apor pipon thulo. Pamai kina kor. Kadokave Karbi Anglong arat aphan seme kero bepar piklo. Atumi akachesong along kadokave ang-ibu phrup pen sitame labangso akachesong along nanglitum tipu kedet atum kevang apot kero bepar piklo. Neli men Bristom Terang, neli rong labangke Deithor, Duarbagori constituency pen. Non abang nelitum press meet kepha kehang nangkok alamthe alamsi chethan dam chimum dam itum lo pen rat aphan dak pachini kangtung lapu henlo. Atumi rat achetai ahongjai along alanglitum BJP spokesperson mate defender pusi alanglitum chiphu. To mesen lo defend nangpo, methang party identity aphan ke. Lasi neli pu kangtung abangke Nagaland pen le chengdam ma, Nagaland alam pensi neli chengdampo. Nagaland along 371 Article A do, lapen ke Part 2 of 13 Amendment 1962. Latum aphan special status mate provision kipi do. Je hadak abangke longle pu abang land rights abangke Naga atum aphansi kipi, lapen without halatum a-consent kali pulote mane hadak longle pho longle. Bang longle kacheprotect aphansi Article 371 A ta pini arni Nagaland state longdet aphi ta abangke hatai ti. Bivet abangke, rimvet abangke. Varve. Kevarji kali abangke, laso bostu ke la-an so se abang inner permit line ta nong kibi thu. Inner permit line ta nong ke IPL ta, sorry. Inner permit line kalang lo. Inner permit line ta kibi thu. Kopi pulo kibi ke, la 371 article, 371 A article B kok aphi ta inner line permit ta abangke impose thulang. Kopi apotlo, alongle kachinghon lo. Influx nangdodet na, bang akhei nangbarhidet na. Lapen ako non abangke corporate company atum alam itum Karbi Anglong along vanglo. Det keraikom aphan ke law and order ke bilo mati. Lapen constitutional boundary ke, keparaikom aphan ke komantusi paramilitary force atum ke kam kevanglang. Karbi Anglong border along sitame lahai bidam melo. Non abangke border alongle keparai aphansi komane Adani lapen ke Ambani Adani aphan ke itum ke introduce dedet ta choklo. Dak India det kailo, pirthe adang si alangtum chinilo. Sitame alangtum Karbi akhei ma lo bang chini ya tumi ke. Non het hopta ba chiklo jangsi itum nangchini chotlang. Karbi akhei do ma, ko nangke. O Karbi pu akhei ta dole, exist le lo ho. Langdam mang, alanglitum Karbi Anglong aphan kopilo contribution do lasi la, labangsi kechengsi itum kacharjudam nangji dei, neli pethi agi lapen peding we. Lahelo itum kacharjudam nangji. Ilitum Karbi akhei aphan, Karbi akhei aphan, inglong aso atum aphan, tribal atum aphan, alanglitum kopilo contribution kedo. Chengdam mang 2003 aningkan, Karbi Kuki clash ahut. Lapu an akangsam ahut, labangso aron kedo chijinso meme neli Diphu si do laso ahut, halaso lo charlibom ahut. Theklonglo monit atum la, camp along kedo arnisi bak kopine sang imu, kopine alu ithe bak, kopine kombol kangsam ahut kombol isi bak la heme jangre atum aphan Ambani Adani pen nangpilo ma. Labangso alam abangke neli Laichan Engleng akehai sar aphan sitame, lapen ke Iksolawar Bey aphan sitame laso alam abang neli arjuntu. La ananta latum a-contribution lapu an keplang tame. North East aphan latum chinine, ahokpet alam abangke. Latum ke non dak Karbi Anglong kevang amethang jongjung ali aphan chot. Non ilitum pulo, ladak ilitum a-Karbi akhei atum au, mane non ave kimi atum sakuri longdunpo pu. Kaita sar pu verti, masor terere mas bhaja pu hedi. Hala ilitum athu nangsot des laso athu pensi ilitum aphan abai nong nangpiji. Ilitum alongle nang-en nang hajar hajar a lakh a lakh alongle nang-en nang. Halaso alongle ke-en anamsi ilitum longdunji. Tangte atumi ako Kuki aron ahut, thi-et jang-et ahut, Ambani Adani nangcheklang ko he. Dimasa aron ahut, charchim prisek along, ilitum akorte, ilitum apai, ilitum asomar angjir atum aphan thu-et that-et ke-ap ta kali. Direct si kethu pute prekpik lang thu. Kethu pen ke-ap prekpik lang thu. Reng ak ak si kethat. Non dai, e-ok klem hiran dun laso alam keningje ke hu. Lapu an ahut Adani Ambani konatlo kedo. Sekai isi bak laso family atum aphan compensate nangpi ma, latum monit ma, lasi kacharjudam nangji. Kali latum ke business minded, business amonit latum ke. Athana bostu latum van pen, latum 1 toka le long ma longle ma halaso asi akilin latum ke. Pini itum sakuri avedetlo, Karbi Anglong chingthur thedetlo. Pura Adani, ta Ambani, Adani aphan itum kacharchungdam nangji alam ave. Itum Karbi Anglong pen apar yani kepuji dei, state pujong Nagaland along ke tovar ave, pintu. Tovar ave. Monit atum sakuri bakuri ave. Sitame latum pini arni ta corporate company, komane thedung thedung industrialist atum hanghe halada. Langdam tame. Juntu la spokesperson along, BJP along kedo spokesperson akehai sar atum neli senior lang nanglitum ke. Tame neli nangkarjudam neli puru. Dam tame nangtum langdam tame ave hada. Pi apotlo, itum alongle chinghonpik. In future, neso nesu konatlo kedopo. Lasi corporate company nangpangni abangke lake ilitum aphan nangchinine ahokpet alam abangke dei. Itum aphan nangning ningthe nangne. Non son hala Karbi Langpi Hydro Project along dhusi ke protest ta kepe dolo ke di. Alanglitum aphan ke fourth grade anta ingthan thulang pusi. Nangkipiji ke nangkarplung thu. Non hala Bokajan along thakthak talo. Oh, lasi Non abang ke ne ako kipu kangthum atum abang lapulo. Hele ke-ot asong atum, kri tikri bon te bon pu, amut chedong, prat akachesong pen, apran amui chipidet pen, ahem chele cheset, apiso, apo, apai, amahang chetheklongle set, amahang kethek adim elong, kithi damnang elong. Lahai atum a-sacrifice, UPDS pen cheng nang, KNLF pen cheng nang, KPLT, KNV, hala KPF pen nangcheng nang. Ahem ari chetheklongle pinpin atum dolang. Hem kachelele pini arni ta, non pen ningkan phli aphrang ne kopine, inut ex UPDS aphan ta kachiri thulang. Social media along. Lapu jo lapuson atum dolang, pini arni anta. Lapen ke dak pen lam dam te Amlokhi along lapuson asarpimar dolang, ne penan reng-ak lang nangpu ta vanglang pusi ning kethe pensi kachonghong dolang. Inut UPDS klem abang pu apiso. Ta avelo alangli ke. Nangpu ta lapuson si ning kethe pensi chonghong ding lang pu apiso. Amlokhi along de, mo nanglitum ritarli damlo la, penang ke atum neli ningje thap te. Mo nanglitum laso details ta long dami. Non ta apiso reng-ak lang. Ante lahai atum kachesong ke pini Ambani atum, Adani atum pavang ra, dak industrial nangtum nangpunoi pu aphan ka-sacrifice lo ma. Kali, kri tikri bon te bon ne det ajoine he pu. Komane Karbipi, kebe kechephan dokok anta ketheklong anta keche kebe keta areng so hala, arlengpi ta kes areng soji. Lapu-an latum akhei aphan a-sentiment latum haso. Pini ilitum abang ke, komane Ambani aphansi akorte kachekam, Adani aphansi akorte kachekam, labang ilitum matha pimi kaning don atum rap atum. Lapen ke BJP along kedo sar atum macam ini ke kachini level ke lapu helo. Itum Sainik School, lapen ke ladak Assam Rifle along bang ko-ansi, Assam Rifle along bang ko-ansi itum Karbi Karbak aso atum aphai dolo nangtum penap dam laso apot bor-i na kirsan na nangtum klem-ikdet tha. Isivet a-central lo. Oh, isivet a-central lo. Bang ko-ansi itum tribal atum ladak. Pini arni Assam Rifle nangmanlo ma laso details hala kaparjak arni longle kipi arni pen nangtum langtha, arjutha, lapen ke bang ko-ansi Karbi atum hadak non school porhidun longbomlo ma Karbi osomar atum. Laso a-details nangtum endam vek tha pherangke abitum nuhan iliang chunri. Lapuson thaksi non nangke-eji labangso ajuntu a-Sainik School along thik lapuson thakthak. Lasi ilitum longle ahormu ke robor ason vung lam la piding un lang pu ke kalilo lake. Don te don avelo lake. Nangkekonlo te lake mo nangchingjok thu lang pu athai avelo. Apotsi neli kachiningri abang lapu henlo, Karbi Anglong arat do-an aphan seme, labangso kachesong lake kachesong thap kali, lake itum aphurkimo kevangji aphan iso isu aphan longle mate mo kai kereng ver aphan laso bangso Karbi akhei kepaphrang bombomji aphan, itum abang la longle abang ke jui irap nangne, politics pathu-i nangne, ila kemen pu-i abang ke. Lasi neli lamthe piding oilo, la-ansi neli lamthe ingtonkokpo. Neli kani dolang last, pajutsi lo ho. Sar lam ke lam ta kachekok ke la thakthak, pu sar lamthe nangchekoklo. J.I. Kathar kehai pen ningjelo, Article 280 ke nangne, Article 275 si nangji pusi rat aphan thanlo, APHLC party pen thanlo. BJP atum nangkangnek choi, nangkipudun tot. Amhuk tahuk ason ason, jumeme jununo. APHLC party aphan nang-condemn dolo labangso article alam aputhak ta. Ta pini arni itum thekdam longlo. CM Tuliram Ronghang kehai amethang amatsi, di, arleng kethelong dam pen chetongsi memorandum pidam. Non ke Article 275 ta itum aphan nangpipon nangji. Laso angdeng pen itum tangka nanglo nangji pu non ke ningje nangkoklo. Itum thekdam longlo. Atum non ke chinilo. Lake langdam pote lake isi achievement lo ke APHLC party. Kethan, J.I. Kathar kehai kethan, itum kethan pen apotsi lake isi achievement lo. Alangli labangso Article 280 aputhak itum aphan condemn pik-anlo APHLC party aphan. Pini arni latum chini. Lasi non ta exactly netum laso longle pinangne, pinangne itum kham khelo. Mo arnisi apor nangnelo te, oh, ahok. J.I. Kathar kehai kaningje alam ahok pusi alanglitum ta lake chikobir nangji lake. Ta nangklangpo. Lapen latum pulo Karbi Anglong Autonomous Council along budget ave pusi ningjelo. Budget ave pu keningjebom seta lapu na Shakti Kapoor aphan kuti kuti atangka kelodun atangka kedo. Sunidhi Chauhan aphan kuti kuti atangka kepidun atangka kedo. Budget ave pu kepubom seta latum methang ahem kuti kuti kechikim ahem atangka kedo. Lakh lakh ata agari kachinam atangka kedo. Budget ke ave pubom, seta lapu na abang ke, latum rubber aban kakhuli, longle kenam, hectare hectare longle kenam along apoisa kedo latum lo. Matha, di. Oh, lasi lapuson rat aphan kepamanghu abang ke di, BJP atum ington melo. Budget ave pulote latum ahem ta chikim un-e ta ni pulo. Lakh lakh atangka gari ta chinam un-e ta ni pulo. Rubber abagan latum khuli un-e ta ni pulo. Longle ta hajar hajar longle atum nam un-e ta ni pulo. Lahai konat tangka lo? Konat tangka lo atum kechinam lo? Lake rat atangka, Karbi Anglong Autonomous Council along kevang a-budget atangka kali ma lahai. Latum homosti 26 interaction program amen pen kuti kuti atangka ke panohok. Hala abang ke atangka do. Sitame lapunat ta Karbi Anglong ariso ejang atum aphan sakori kipiji pu atangka kave. Bill kipi atangka kave. Salary kipi atangka kave. Lasi dak amatsi BJP atum keklem kedam chokche pu dak klangdaklo. Lapen hala Laichan Engleng akhai kun hi thola. Ha Nagaland asor. Dak Hidipi Dairai anlo longle nangchinam. De, longle nangkenam pusi de. Te longle nangnamlo, komatlo kejordun kente. Bang nangkethi kali, nangkenam pulote bang tangka pen, tangka pen nangnam seta, hala suhut kenam ahut, patta allotment kipi komatlo. Karbi Anglong Autonomous Council atum, bang vanglo seta patta pipedetnon. Te kejor komatlo, ultimately ke council. Revenue department atum. Dak council kechari atumlo. Patta jongsi allotment pipedetlo pote bang vangvedetji le. Alam abang ke. Lasi, laheihui alam pen apot rat aphan kepamanghu abang ke, Laichan Engleng akhai tame ingtonkoksi mi. Lapen nelitum chinam ateng pulote alangliphan ke tangka pensi paningje. Non ma tangka jongsi pipedet ilitum ningjeje nelitum chini. Alangli ke non vanglo pen dak hala KYF mane Taralangso. Hala cheleng athepai ke alangli si contract longlo pusi itum arjulong he. Ahok, ana ahok ne seta lalo pusi itum arjulong. Alangli ke non hetsi kevang lang seta nelitum kechinidam ateng pulote BJP keklem barim atum ke aning oipikpiklo pusi nangchethan nelitum aphan. Itum aphrang pen kechipidukdun atum aphan nelitum halai kam nangpipe. Seta non het jongsi PML pen kevang abangphu aphansi pini ke lapuson akam kethe ta pi, lapuson angdeng kangti arpu ta pi apot lasi nelitum ke ning oilo pu penang an BJP atum ke chethan pruklo. Lasi alanglitum kedamtang ahut ke nelitum support ta lo. Lapen kevang thuji arni nang support ta pu pusi latum chechak tum thip lo lake. Ahok alam lo lake. Non neli chethan det le he. Alam je bang cheda hosi. Lalo. Lasi alanglitum ke ahok pe bang ke lake, CPIML pen kevang atum, CPIML pen ke reject atum tahai pulo atum. Lasi alanglitum lapuson tangka aphan kaningje chot kechokche rat det kemeji aphan si alangtum lam nangkeningje nangji. La-anchot. Nangtum men kopine karju isi. Nangli kipu pon mo he. Ambani atum ke border kacherai aphansi, laso aphansi Ambani aphan ke company aphan ke longle pinangkok. Le Jilangso along ke Karbi atum kedo atum ke border along masi dokok. Bon amen ke Karbi arong ke, people si election ke laso. Lahelo, lasi nelitum amohet ningjelo ke. Di. Ambani aphan dak longle kepekel ke border protection aphan kali. Puke angthek abang ke Jilangso along kedo a-Karbi arong ke eviction pen masi itum theklong dang. Jongsi ahokpet, jongsi border kecharaikom viji aphan, amethang akhei aphan charaikom viji aphan pute, hala Jilangso along kedo atum ke eviction sita nangpo alangtum. Di, eviction sita nangpo. Lapen dak laso Advantage Assam 2.0 laso aputhak kachingvai ahut, arboretum kachingvai ahut. Di, hala Langkaijan alam ta liram roklo. Masi inut a-EM abang neli amen pupelo. Inut a-EM abang pulo. Ha Langkaijan ta itum eviction nanglo council pen. Sitame ako non chevang thujuilo. Eviction lo batai ni ako non chevang thujuilo halatum piche tu. People also nangcheplan ke. Lasi lahai hui a-border kecharaikom aphan ke itum la corporate pene la son pe ho, company aphan itum longle pek nangpo pusi aning kithi pen kaningje. Amat nelitum asar J.I. Kathar abang ningjedunlo, lapen nelitum ningjedunlo. Nelitum aphan patta nangpilamo Arleng atum aphan, nelitum hadak dothipo. Nangpipo pusi alangli ningjelo he EM abang. Amat sar abang pudunlo, nangli kali CM akehai le papaningje nang komat, CM akehai abang pudun, nanglang ding ma dojon. Nangpilamo pini dak ningjelo. La Jilangso, lapen ke la na, hala Langkaijan a-border jongsi raikom vekji ninghang pulote pini Karbi atum aphan patta nangpilamo nelitum hadak dodampo. Hadak dodampo, Ambani aphan longle pekting ayang lo. Hadak atum dodampo. Lapen non koson pu lapu na solar project 18,000 bigha kepekji adim ta nelitum patta nangpilamo. Nelitum hadak dodampo. Itum raikom thekji ma thekthe ma. Lalo. Lapen alangtum alangli ningjelo isi alam ne pejut podo. Alang vangbomlo. Alangli ningjelo. J.I. Kathar ke arlo kaningje belek athak kachiklang belek pupu. Halaso kachingvai ahut sita pusi alangli pulo. Arboretum kachingvai ahut sitame, Honglong kachingvai ahut CM akehai aphan amatsi J.I. Kathar amatsi ningjelo. Je itum banghini si chingvailo je angtan kedo a-Karbi atum aphan dak van nangpo pu itum si kaningjelo kalima kalang pusi J.I. Kathar amatsi kaningjelo pu. Aho, laso alam ke, J I Kathar pen CM akhei aphrang chingki longlo, chethan longlo pu, alu tok longlo pu, angtan kedo Karbi aphan dak van nangpo pu. Kachongdat atum aphan. Seta hala angtan kedo Karbi atum aphan ladak kevan pen Adani aphan longle jor nang pule kachingvai kali ke. Halatum dak van pen la 30 department along latum aphan sakuri pekpon nangpo. Ba sakuri le kali pu dak business keklem apar sa pekpon nangpo pu aphan si kachingvai. Anta hala dak Laichan Engleng akhei kani abang ke bele he. Oh. Hala dak laso angtan kedo Karbi atum aphan dak vanlo pulo tangte, dak department do dak le kam chongdat nang pu aphan si atum kachingvai seta Ambani aphan, ko mane Adani aphan longle pek nang pu aphan le dak kachingvai kali. Jongsi Ambani aphan, Adani aphan longle pek nang pu kachingvai alo do pu atum paklang dak. Company aphan longle pek nang pu J I Kathar kachingvai, J I Kathar akehai kaningje dun do pu atum paklang dak. Ave, halaso arni itum strongly oppose lo. Je Ambani Adani aphan itum non mat longle pek nangnelang, itum non kenang ke autonomous state long nanglang, autonomous state longlo aphi le itum company do anta itum methang pen le pabarjap nang pusi kipu. Lalo, pini dolang ma. La Sainik School ingpu lo tangte dak target ta project ke 100% job ke dak local atum aphan si piponpo. Lapen admission ke 60% ke reservation lo pula si dak ke dak local atum ali longpo tangte kopi percent alitum propose lo la sorkar. La sorkar pen neli nangthak pade. Nangthan di pen dopik dak di. Amu heta neli ke example nangpaklang laplo. Bokajan ta lason nangthaklo, cement factory kebi ta. Karbi Langpi Hydro Project lason nangthaklo. Dak idung het dak lake Assam Rifle la central akam lo. Dak longle pek ta lason nangthaklo. Pini arni konat la itum job kelong. Dak pasi klang dak lo. Lasi non ta la sakuri longji, sakuri piponpo pu alam kaningje ke rat atum sentiment ra thurplut ra. Longle jor longledet nang pu kaphere aphansi, rat a-sentiment kapedoklipji aphansi latum sakuri piponpo pu alam kaningje chot. Lake mo aphi ke lake ningkan isi hini chongdat dolo kahi mene. Seta arji keding abang ke lake hara ke, keche atum si lake ingbak het po. Ahok dalo. Like Bokajan. Isivet Bokajan lason chiplang po lake. Lalo. Ke alam abang ke nangli karju alam dalo po hedi. Laso alam abang ke agreement ta dolo pulo ke di. Agreement of 60% ta admission dolo pen ke third grade, fourth grade pu hedi. Lapuson dak thaklo pulote non la juntu la Assam Rifle along le kipidet. Di Assam Rifle along le kipidet. Tangte halaso kipi ahut komane aphu kave pin amonit si kipi ma lo. Charju nangkok le. Charju nangkok. Komane aphu kamatha ke pleng thekthe pin amonit si kipi ma lo. La charju dam nangkokpo. Di, komane aphu kepleng chet abang si kipilo le la. Tame pini arni itum dak Karbi atum sakuri klem theklongle. Mane Assam Rifle keman dun si ningkan isi along bang koi thomkep lo pu itum theklongle bo. Theklongle lo. Lasi, itip si ilitum kachetong dangdet apot. Kevangji lang abang ilitum lapuson a-corporate to, amuk tahuk to, industrialist atum aphan abang ke dimplong chak chedet si meji lahenlo. Lapen last de isi lang. Hala ke central kam di. Hala ke asontin ta lake isi exam di lake entrance pi nangji lake. La aphi lam ding to non ke itum apor enthu ko mane kaprechan ta na. Seta lake itum inglong aso aphan ke lake avarsai ave. Lake hadak market akhuli pu di. Hasa market khuli ke dak Karbi akhei abang di. Hadak kedo aparok aso atum aphan market lake. Dolang salam thangi pulote.